Imigani migufi y'Ikinyarwanda kuva ku wa 26 kugeza ku wa 50. Aharaye inzara haramuka inzigo, ahari amahoro umuhoro urogosha, aho guhana umupfu wayobya umuvu, aho gupfa none wapfa ejo, aho ihene yonnye ihoramo, aho intumbi ziri niho inkongoro ziteranira, aho kuba imbwa waba imva, aho kunigwa n'ijambo wanigwa n'uwo uribwiye, aho udateza umugeni ntuhanga umugayo, aho ujisha igisabo ntuhatera ibuye, aho umubembe ari ntawutungayo urutoki, aho umutindi yanitse ntiriva, aho umwaga utari uruhu rw'urukwavu rwisasira batanu, aho yaciye ntihaca urwango, akimuhana kaza imvura ihise, akababaje ababiri karabateranya, akababaje umutima kazindura amaguru, akabaye icwende ntikoga, akabi gasekwa nk'akeza, akabikora kabizi gateka imboga karitse, akabuno karusha isuka guca inshuro, akaburiye mu isiza ntikabonekera mu isakara, akabuza ubuguzi gasubizwa nyirako, akagabo gahimba kandi kataraza, akaje gahimwa n'akakazanye. Biracyaza. Mwakoze gukurikira.